Ag searmar na specialta in íthenacht ar an chomhréachach a gan de Chiarón, bron for Sciath Mhic Giolla Bhríde javélas an ní. Cumbar is omlateach Gaeilge é an Sciath, a agriútear gach blian ar Scoil na dara level burla an tuisceart. Agus mléana, bí Scoil Grammarí Naomh Padraig in ardwatha a thóg leo chraobh na mBéal, agus Scoil Dominic an seomhfuil Feirste a bhain cumartas na gcailíní. Tá muid intasasta go bhfuil an Sciath ráslinn in Scoil Naomh Doiminic, but bhí agam a gcónaí go minimis mléana an Sciath mar tá scafte gurseach den Sky agin, agus tá foran den Sky agin, agus tá bród an dóin as an Gaeilge bheith thuláidir in san Scoil, agus tá an Scoil loníthe ag sa cheantar Gaeltachta, so sílim go bhfuil sé tiltte ag an cheantar agus tiltte ag an Scoil. I measc na nraithe an neartaíonn an Gaeilge in san Scoil, na go bhfuil líon ard de ghaltaí a hagann ó na Gaelscoileanna áitiúla ag freastal orthaí. Le bheith anraic is anar iontach ag an Scoil é an Sciath seo bhaint, agus tá sé do bhain táiste agin go déaglann an dá rástal mar a luí tú teag neart caiilíní thuginn óna bun scoileanna agsúla a an bblion, agus sílam híon gur mór an spragu é sin den na caiilíní a hagann an seo leis an Gaeilge ólam ón tús. Clinan siad Gaeilge a loirt ar an darachla agus is eisiom láirí iad na caiilíní seo a hagann óna bun scoileanna, tá sé go hintach go déag lá bheith codú leis na daoine eile agus gomíonn an cumarsáid sin ag olarráid rihama. Tá mbeadh ag brodalas brenn lí agus sílam orla, bhí sé sin ag deanú an chomórtas agus wimmuid agus tá muid le iontach brodalas agus just ceilir an air. Ní raibh an deis ag gachdalta a bheith ceiliúrú bhuain na scoile áfach, mar go raibh ceilíní in san tríú bliain i mbun an scrúdaithe GCSA Gaeilge inniu. Cé dé mar a deirí leo? Bhí sé meid go leor, bhí pí agin ar an dearad an fapar agus bhí ar inne caint faoi an ceolcóir an a raibh más agin agus norma faoi Beyoncé agus bhí sé meid go leor mar bhí simagam na Beyoncé, so bhí an níos fearr le scríobh. Bhí sé meid go leor an deir tháinig gacrag sa staidirmuid agus neall ceann feige go manis an céirín teagin. An aiste a bhí agin na scríobh bhí sé faoi Jagarí agus faoi na deacreachtaí a bhí agin sa lá tainniu, so bhí sé meid go leor. Le ceilíní sásta fan na scrúdú Gaeilge agus bua acu fásta a gcumartas Sciath Mhic Giolla Bhríde na bliana seo. Dealraíonn sé go mé Scoil Naomh Doiminic Jackar Harú ríist ar an bblianta thugainn. Tommy O'Connell, Nuacht Fios a Cahar.